En l'an de grâce 1181, celui qu'on appellera bientôt Gengis Khan est déjà un guerrier impitoyable et un habile stratège, mais n'est pas encore entré dans l'histoire. Sa récente vie de famille ne lui plaît guère, et ce jour-là, il préfère rester seul dans les steppes arides de Mongolie, près de sa yourte froide et de son cheval oisif. Sa femme Borte ne partage nullement son infinie propension à rêver, et lorsqu'il fixe l'horizon en imaginant ses futures conquêtes, elle prie pour qu'il revoie ses ambitions à la baisse. À quoi pense-t-il ? Peut-être à la jeunesse qu'il a sciemment écrasée sous le poids d'une maturité trop précoce, à la mort de son père et à l'exil loin des siens. Peut-être pense-t-il à son avenir, à toutes les promesses que lui font son bras de fer et son sens aigu de la politique militaire. Plus probablement, Gengis pense à Vassili, le moine copiste qu'il a rencontré l'hiver dernier, qui est devenu son partenaire d'échecs avant de partager certaines de ses nuits. Ce soir, c'est à lui que Gengis essaie, en pure perte, d'écrire une lettre d'amour. Pourquoi n'arrive-t-il pas à écrire ? Le futur grand Khan est pourtant loin d'être idiot ou analphabète. Mais pour une fois, lui qui n'est commandé que par une explosive spontanéité lorsqu'il s'agit d'incendier des villes entières ou d'anéantir la ville de milliers d'inconnus terrifiés, pour une fois, il hésite. Il bloque. Pourquoi ne puis-je lui dire ce qui est autour de moi ? Mes sens voient tant, mais mon esprit reste si taciturne. Il envisage une phrase, une métaphore, puis la trouve bien trop pauvre et y renonce. Il s'obstine. Il n'est pas homme à abandonner. Comment puis-je improviser tant de discours de vaillance et d'oraisons funèbres et rester tremblant devant le soir et du papier ? Ma lettre doit être poignante comme un cœur poignardé. Je suis monteur de chevaux, bâtisseur de nations. Je dois faire honneur à cet homme, si différent de toutes mes galipettes. Gengis Khan, l'acier le plus fin, est ce soir-là à bout de nerfs. Après tous les sacrifices accomplis pour alimenter sa légende et se lancer à la conquête du monde, enlisé dans son mariage qu'il ne préserve que pour faire éclore sa dynastie, l'homme a besoin de faire pour une fois quelque chose pour lui tout seul. Serait-il troublé par un cauchemar ? Il ne manquait plus que toi. Une de ses innombrables victimes lui rend-il visite une fois de plus ? Visage sans yeux, aux yeux de sang. Visage pareil à 100 000 autres visages. Comme j'aimerais quitter la route où tu croiseras encore mon chemin. C'est pourtant la route que son destin glorieux va devoir lui faire emprunter. Gengis Khan le sait. Il n'a droit qu'à un seul geste irresponsable et égocentrique. Après quoi, il devra retourner aux guerres et aux fins calculs jusqu'à son dernier soupir. Comment suis-je censé penser à l'amour quand c'est tous les damnés dont je suis responsable qui me pourchassent comme une bête ? C'est ta faute, à toi et à tous ceux qui partagent ton sort. Je passe ma vie à vous tuer, à vous soumettre, à vous faire m'admirer ou me craindre. Je tue comme je pourrais jouer de la guitare. Et un jour, le soleil se lève et je ne sais plus faire que ça. À quoi bon écrire l'histoire ? Elle nous marche dessus dans tous les cas ! Sans les massacres qu'il fait commettre chaque jour, sans les projets qu'il médite pour le monde, c'est la face de l'histoire qui en sera changée, et Gengis Khan le sait.
Ça va, j'ai compris. Je suis damné depuis longtemps. Qui que tu sois, mon frère, sache que le jour où je t'ai tué, je suis mort moi aussi. J'ai échangé ma vie contre une place au paradis de pierre des statues du temps perdu. Quel gâchis! Quel gâchis! Le paradis, ça va être nul! Je vois d'ici les jours à venir. Nos descendants se vêtiront d'habits dorés, mangeront des mets gras et sucrés, monteront d'excellents coursiers, serreront dans leurs bras les femmes les plus belles. Et oublieront qu'ils nous le doivent. Gengis Khan, Hereite, Holeute, Hereite, immer wieder. Gengis Khan, oh Bruder, so Bruder, oh Bruder, immer wieder. Lass noch Wodka holen, ho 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 ho. Denn wir sind Mongolen, ha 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 ha. Hunderte Völkerkriegs uns genug.